Pami, mình thưa và đối chuyện sức đây nè, mình có phụ là ta nên test nào video mới ní. Nè là cái bài chuyện đăng ngay thay ở những post Facebook mà ngay muốn nâng á. Nhưng mà anh bị visa để nhóm tư âm rịch đăng. Chẳng dạ phê mà ngay tiếp nhóm nâng tư ấy. Chẳng ngay để post video nâng đẹp rộng ô, ngay để trên video nâng chẳng. Nhưng có phụ là chi dùn hoa tư nè phê nâng và phê để nè đi phụng test nào nâng. Chẳng bài chìa mà dạ nâng nhóm mặt sơ ban và phô vịt ôi chẳng sorry phóng. Hãy sẵn khâm thay nè là khuyên nền rô trăm bần tay. Ất play như nè là khuyên bê đầy nhóm tư nâng nhóm nâng vlog of course. Hãy bê đầy nhóm tư nâng cư nhóm tư khuyên nông niêm chìa rốt và ambassador. Mối đại dương tư hiến giấc xa phì bà bọn giấc xa nên khuyên nông bà thay em rồi. Tại chắc là salam chơi bằng tên. Chắc như mình phiêu kết dụng mà nè. Đại nàng nai nông nè đá khuyên ai sqoal. Lại dân xong chơi phiêu kết dụng bà dân châu bà khổng với tất cả. Hello. Xin chào tất cả nè. Khiêm rõ quá. Hai khiêm miên kết dụng mình tên. Khai nên đã bàn nông bình lên tới xã rốt. Dân nâng từ xác xa bị cảm thấy xác xa. Rồi bỏ xã rốt ẩm rích. Hay dân từ thuê tục xin lạc cách. Salam chấm đồn bấy. Miền high school mới. Chúng một thằng North West School. Dân nâng tờ chụp xa là mới đã chạy đại khu bỏ dưỡng chúng ta Cascadia. Còn nâng tờ thuê tôi sẽ nặng cách sắc xa bị cầm thì sắc xa có đôi chia cao rùm nơi rồi có chụp xa chả bỏ dưỡng đại khu đại khu đại khu hiện đến nắng hay quạt màn tờ cho chúng ta hiện đến nắng nâng dưỡng miền sơ phải dưỡng bàm mối nạ sân khẩn là dưỡng bàn chụp của quạt hai trong cái đôi kế cứ xa là thông dưỡng kế cứ University of Washington đại chí á เอาประมาณเรียนบอกย้ำคือจะสลาบบอกย้ำแต่มันเนาะคือมันเรียนไปเนี่ยบัตรก็โดยเจนุบันเดินในสลานั่นคือเวิร์กตลอดตลอดสลาคนนั้นเองวิ่งยงเพิ่มพองไอ้ยงพองไปติดเตยสลาคนนั้นเองสำคัญคือทางยงบ้านเตยจะสลาเกิดในสลาได้เชิญทดสอบเพียงต่างอ่ะแต่ไอ้เจ้ายงลือทางเชิญทดสอบเธอครูนั่นน้องมาเธอสลาเธอครูในสลานั่นแหละเฟื่อในNorth West School มุ้ยไฮคัสเกดีนั่นก็ยงทดสอบเธอจะครูได้จังสัตว์แต่เจสลาได้ยงทดสอบบังเรียนให้University Washington คือจะสลาได้ยงเรียนแ
ៅឬក៏ទៅ library ដែលខ្ញុំធ្លាប់និយាយរួមគឺធ្លាប់ដេកនៅក្នុង library នឹងព្រោះនៅនោះគឺ library ភាគច្រើនគឺបើក24ម៉ោងអូចឹងគឺដាច់យប់កន្លែងដែលខ្ញុំធ្លាប់ដាច់យប់អូខេអូខេមិនដាច់យប់ by game ទេណាសំខាន់ចេះឃើញ Charlotte Well ចឹងណាតែ Charlotte Well ធ្លាប់ដើរលេងណាឆាឆានឹងនាំយើងទៅដើរលេងនៅកន្លែងដូចជាយើងបន្តពីទស្សនកិច្ចស្លាហើយយើងនឹងទៅ the space needle space needle ល្បីជាងគេនៅ Seattle យើងនឹងទៅ Pike Place Market ហើយប្រហែលជាយើងមានពេលធ្វើ underground tour យើងបើសិនជាកាសធាតវាយើងដល់ផលអាចមានតកកធ្លាក់នៅលើភ្នំហើយខ្ញុំគឺជា snowboarder អញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាអាចនាំបន្លែងទៅ snowboard ឬក៏បើថាបើតកកវាអត់តច្រើនទេគេអាចអត់តបើតែយើងនឹងព្យាយាមទៅលេង snow តកកនៅលើភ្នំតកកយ៉ាងហើយណាក៏បានទៅលេងទៅស្គាល់ដែរសំខាន់ខ្ញុំមកដែរឃើញព្រិលធ្លាក់ទេអញ្ចឹងលើកហ្នឹងជាលើកទី1ដែលខ្ញុំបានទៅសហរដ្ឋក៏ដូចជាលើកទី1ដែលខ្ញុំអាចនឹងឃើញព្រិលបើសិនជាអាកាសធាតុអំណោយផលហើយក៏ជាលើកទី1ដែលខ្ញុំនឹងជិះស្គីតកកដែរអូគាត់ទៅស្ដាប់ទៅគឺថា excited នឹងទៅតែម្ដងណាអ្នកនាងអូខេអញ្ចឹងបន្តពីដើរលេងកន្លែងទាំងអស់ហ្នឹងហើយខ្ញុំគាត់ថាប្រហែលជាឈើគាត់លួចស៊ីសុខគ្នាមកខ្ញុំថានឹងទៅកន្លែងផ្សេងៗទៀតប៉ុន្តែយើងសូមលាក់ទុកសិនដោយសារអីយើងចង់ surprise អ្នកនាងអញ្ចឹងអ្នកនាងកុំភ្លេចទៅតាមដាន story របស់ខ្ញុំក៏ដូចជា vlog របស់ខ្ញុំនឹងចេញនឹងហើយសន្យាថានឹងធ្វើឲ្យអ្នកនាង like excited ជាមួយយើងមកខាន់ឈើនិយាយមិនខ្ញុំ excited បាត់ហើយប៉ុន្តែលឺថាឈើសិស្សដែលធ្លាប់រៀននៅ Rodwell ទៅរៀននៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចសម្ភាសជាមួយគាត់ដែរយើងនឹងជួបសម្ភាសជាមួយគាត់យើងនឹងនិយាយរួមគឺពឹងឲ្យគាត់ជួយយើងដើរលេងតែនេះទៅនៅក្រៃលោកគាត់មានកន្លែងណាដែលយើងអត់ដឹងព្រោះខ្ញុំក៏ខានទៅអាមេរិកប្រហែលជា2ឆ្នាំជាងហើយអញ្ចឹងក្រៃលោកមានកន្លែងណាដែលគាត់អាចនាំយើងទៅដើរលេងបានអញ្ចឹងมันមានកន្លែងខ្លះយើងលាក់ទឹកសិនតែស្ដាប់តែយើងអត់ចង់ប្រាប់ទាំងអស់ទេហើយខ្ញុំនឹងឈាមយកបន្លែងត្រឡប់មកវិញអត់ឲ្យមានបញ្ហាអីទេ idol របស់យើងអត់ឲ្យជាប់នៅស្រុកអាមេរិកទេត្រូវសំខាន់គឺថាខ្ញុំនឹងមកវិញហើយខ្ញុំនឹងមកវិញជាមួយនឹងបទវិសាថ្មីៗនិងការចែករំលែកអីថ្មីៗសម្រាប់អ្នកនាងត
Trời chưa? Trời. Yes. Chẳng video của riêng ngày nắng mình tập phần đăng tế. Sẵn khâm thanh nên nào khuyên nâng nâng nhóm bê đầy nhóm mắt nữ. You gonna miss me when I'm gone. Hay lực nâng nâng ta đa lên mùi chơi sắp bài. Hay mùi tiếp nè tặng ngọc này. Bà sân chìa miên xùm núi tiết tốc vì education system. Vì cái lãnh đa lên vì ấy chăng xua nhóm được chơi rốt vớ. Cũng thích khẩm mắt nâng khang khó màu nhóm nâng ao chơi chua reply. Được, ok. Chị yêu. Nâng nâng pi nè dương nâng chi yêu reply nè. Tạm năng test nào video mùa ní tạm bình đảm thôi là chọc. Chẳng cùng click bà xin chẳng test nào video tiếp click kháng ní kháng ní. Hay cùng click tạm năng story nhóm nâng nông Instagram bà nhóm nâng nếp của nhóm nâng bà story hiện trở lại. Chẳng tạm năng live ấy nâng cùng click tạm năng Facebook page. Ok, see you in the next video. Cùng click chơi subscribe phong. Bye bye. See ya.